ta dağlara çıkıyorum. Yani Bolu'nun en yüksek tepelerine. Yerlerde karlar var şu an. Yağmur da yağıyor. Ben çok yavaş çıkıyorum çünkü yerler buzlanma da olabilir. Çünkü buralar çok soğuk. Şehir merkezi çok sıcaktı ama buralar bildiğiniz buz gibi. Bakalım nasıl bir yolculuk olacak, nasıl bir kamp deneyimi olacak. Hep birlikte göreceğiz. Karavan huzur.
Buzda şey mi atayım lan? He? Pul biberle şeyi. Tamam. Şey mi? Şişliyor mu o zaman?